Longri apharman pran kedam nang Rahul Singnar akumlin keparjapji aphan CEM pen long-e kesung. KJA Rongkhang Havar Amei atum pen Rongkhang arlo rong asar pen SGB kedo-an pen chingki chethan ajaimek kede. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Chiti niphai kethom arni Hemprek apharman apran kachipidam karlitang Rahul Singnar akumlin ke kesomji aphan Diphu Govt Boys Higher Secondary School athengno along keparjapji aphan KAAC CEM Tuliram Ronghang arideng ahin pen long-e kesompon. Karbi Anglong along soduk solak atomon jongsi pajap ingtungte pulote prapjin pen state lapen central govt atum JACAS aphan Hemprek aputhak kachingki chingvai aphan nanghang nangji pura Diphu pen Dongmukak an pum 200 sose bike chejengsi kachesong angthek chepaklangpon. Kedamtang 2013 aningkan Jakhong achiklo angbongsi Andhra Pradesh plakdak akimi state mate Telangana aphan state piponlo. Bonta ningkan 30 sose Karbi Anglong ahemprek kehang mate Article 244A nangkapanungkup ajok Jakhong niphai 31 arni Karbi Anglong arat atum ning kipung ajok erset prongset kachesong ahut police aheli amu keru ajok Rahul Singnar abangke apran damjui. Pinpur me halabangso ahut Karbi Anglong arat hemprek long nangji pu kachesong ame ade kethe theklongsi state lapen central govt atum kachingvaiji aphan sai jokje nanghang nangkok anpinlo. Halabangso talks ahut kachingki chingvaidunji aphan si Joint Action Committee for Autonomous State mate JACAS pu sengsi hemprek apharman hongphli an chingki chingvai avarsai longlo. Bonta halabangso kachingvai angthun puthot nanghangthu nangji pusi JACAS amaiphu Stalin Ingti lapen ari sangho atum ningjepon. Si nelitum pini kachesong alamthe nangtum nangpachinipo. Lahenlo nelitum kachesong abangke Article 244A aphuthak si nelitum chesonglo. Lapen nelitum pi apotsi pini bike rally chepaklang nangkok ma, labangke nelitum four round talks do-etlo nelitum JACAS atum government pen. Lasi non abangke itum fifth round talks do nangji for implementation of Article 244A. Athe talks jongsi ave pute laso implementation abangke un-edetji. Lahenlo nelitum, lasi nelitum non kedobom a government atum aphan, a Chief Minister lapen a Prime Minister lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choningrilo, JACAS atum a talks abangke initiate nangkuri pidun nangji. Athema nelitum four round already do-etlo. Athe nelitum pini JACAS atum keklem lake pini. Dak itum group ni aphan chot kali. Itum along JACAS a membership aphan Karbi Anglong arat aphan si itum JACAS atum keklempon. Jongsi JACAS atum jongsi state vandetlo pute me kedo nangji, kedo nangji ke sob Karbi na do nangji. Lasi dak party chibu-epin pen, asong chibu-epin pen, pini JACAS atum along, laso talks along nangpachunri aphan, anuttin Karbi Anglong arat atum aphan same itum JACAS ahoi pen. Media ahoi pensi Government of India, Government of Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan pachinidak itum. JACAS atum kedamtang arni Karbi Anglong along soduk solak pen Government of India atum nangpaphere nangset angdeng an vanglo. Lasi itum pini dak si pudaklo je Government of India atum JACAS aphan prapjin pen talks dode li putangte, netum Karbi Anglong along soduk sodak atomon pajapji dei pu ke lake ning biang ne. Lasi jak prapjin pen JACAS aphan jongsi talk abang resume tu the pute kevangjilang arni ke Karbi Anglong along soduk sodak atomon ke javekpo lake dak nanglitum media through pensi thandaklo. Lasi BJP a government non dobom a government atum Karbi Anglong atum aphan hemprek pipo kachechak tang do. Laso laso commitment abang chibi neng pusi dak pensi tu thandaklo. News report, KTV News. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo KJA Rongkhang Turikam Amei asai hem along Chiti achiklo niphai kethom arni KJA Rongkhang Habor Amei atum Rongkhang arlo rong asar kedo-an lapen SGB kedo-an atum pen ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman chingki chethan ajaimek padopon. Bangso ajaimek jasemet kedengpon ke KJA Rongkhang Havar Amei atum pen kepadopon nangkok alamthe ke KJA Tiripi Amei atum pen kapinkhatpon atengsi klemponlo. Jaimek along KJA Rongkhang Havar Amei meiphu Rondhiram Kro, kongchunbang Chesong, KRAA Nijang Karbi Anglong kongchunbang Bronson Teron, SGB Central Committee ameiphu Rostom Phangcho, KJA Rongkhang Turikam Amei dun meiphu anparta Baithalangso Municipal Board Ward Commissioner Robi Sinar, Turikam Amei kongchunbang Arun Terang, KJA Rongkhang Havar Amei sai hem chunbang Chandra Singh Teron lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Bangso chingki chethan ajaimek along non kevangji ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje koson pensi kemesen keme-et pen ketalon ponji alamthe si chingki chingvai pon. Hello, kedamtang tarik 20 Central Committee KCS atum pen song aphan nangkepadun laso Havar Amei ingdeng 33 All Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong avar pinsi labangso amei doji, labangso amei along mesen pen kekroi pon, chingvai pon ta dolo. Labangso ateng pensi pini ladak Rongkhang Havar along sita dak Turikam Amei atum pen nelitum aphan kepadun. Lapen nelitum kechak labangso amei sita mesen pen kepachunji aphan nelitum sorkari sita anke cherap chedun. Lapen rong asar lapen SGB atum sitame penang an asai along kacherapdunji aphan lamchak chipi tekanglo. Nelitum Karbi Rong Asar Amei, dak Rongkhang Havar Amei aphan, pini dak Karbi Jutang Asong Rongkhang Havar Amei atum nelitum aphan amei nangchophanlo. Lasi labangso amei nangchophanlong abangke nelitum ta pini non nangkeleji ingdeng 33 labangso Havar Riso Nimso Rong Aje along abang nelitum Karbi Rong Asar Amei atum aphan ta un-an nangcherapdun tha pu alanglitum nangchoningri. Lasi labangso nangchoningri along pensi nelitum Rongkhang along Karbi Rong Asar atum nelitum bang 100 ra bang 50 bak do. Lasi labangso angbong pen nelitum prapjin chingvai pen nelitum un-an ke dak Rongkhang Karbi Riso Nimso Rong Aje kapachunji aphan nelitum rong asar atum ta chirum cherekdun pen nelitum chipidun pen nelitum Karbi Rong Asar Amei ta lamchak chipidun. Labangso nelitum aphan Tiripi Amei pen nangpinkhatpon ateng, nelitum ladak Rongkhang Havar Amei atum aphan nangpinkhatpon ateng si pini dak Kra lapen Kara lapen Tiripi atum aphan chehang pen chingki chingvai nangji pusi pini ladak nelitum labangso asai amei pen labangso amei chepadopon. Lalo pini kadokave ta dak Kra lapen Kara lapen ladak SGB atum sitame nangchetongdunlo, ladak nelitum chingki chingvai longlo, lapen nelitum kosonsi keklem kedam labangso Havar Amei along labangso non ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon kosonsi keme kechok nelitum chingki chingvai ponlo. Lasi alanglitum pen sitame nelitum aphan Kra ahin pen sitame mate Kara ahin pen sitame lapen SGB ahin pen sitame alanglitum pini nelitum aphan jumesen jumesen lapen ladak nangcherapdunji aphan nelitum aphan ardi nangpidunlo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Saranglok Teron alangli ke Hamren Rongsopi Housing Board along kedo Robin Teron pen Phudang Rongpipi asopo aklengsi lo. Saranglok Teron pirthe toklang kecharli ahin bihek pen ta kabor-ipik abangphu. Alangli kacharli ahin kaike amat aning kachibi-e pen ajok National Eligibility cum Entrance Test mate chihek pen NEET 2025 along phan 73 10,165 mate 95.360% chepa-undunsi api apo anparta havar hapat pen danglok Karbi akhei aphan ta nongmi vanpilo. Ke last hadak si matric apotlo, ke matric neli 89.8 percentage longlo. Anpar ke Don Bosco School pen tangte aphi neli Hojai Arts Model Board along damlo. Hadak ningkan hini purilo, class 11, 12. Ke hadak pen HS pen NEET ta ponlo. HS pen asapso percentage kom hek alam ke lalo, nelitum mane only 1.5 months short, HS an kachiranglo. Sitame distinction an long unlo. HS along percentage ke 87.2 lo. Ke ladak NEET an angdeng vanglo. NEET ahut abang neli percentile abang ke 95.360. Ke neli all India rank abang ke 1,02,285. Lapen ke category rank abang ke 831. Ke non Saranglok Teron MBBS, BDS, AYUSH pen kechenglok medical course kecharlidunji aphan isi thedung asatlang NTA mate the National Testing Agency atum pensi state level anparta akaprek National Entrance Medical lapen Dental aputhak kecharlidunji aphan varsai pipon. Saranglok Teron Hamren Don Bosco High School along HSLC asatlang along phan 7998 mate 89.8% chepa-undun. Ajmal Super 40 Hojai along HS 12 asatlang along phan 9712 mate 87.2% chepa-undun. Kota la lore lapu iku ki anam ahejule pen along si neli dalam long lo. Ke lapu neli paita anam ham nang lo ke lason thalasi to dan kin dan mane nel dak jom dun lo. Dan mane nel chit lo. Jadi lalo lapu West Karbi Anglong lalo he, baki hoilang netum district abang. Anta ansose si ili Karbi atum lo theklo pulote, un-an chingthurpo, neli ta bor-ipo, ansose mane youths atum aphan mane kikadi han. Akemang kethedung kedokok ajok puthot National Eligibility cum Entrance Test NEET asatlang ketokdun along 95.360 percentage kelong. ST category rank along 831, state rank 1184 lapen STH state category rank along kechengsi angdeng kelong ajok api apo aphan anparta Karbi Anglong, West Karbi Anglong angkangpi lapen jasemet Hamren rongsopi aphan thedung kecharli ahin nongme kevanpi ajok West Karbi Anglong Digital News Forum Hamren rongsopi along pherangke klembangphu abitung atum humri damsi archodam. Kacharli aphan ani hang-o. Nelitum ke dak, ini dak quarter si boha asonsi dolo mati, hem binong thak Howraghat na puji. Chedam pu pudam sita susu jonghe arju pen bang dak sita alomso apor ke chipi la lo charli. Charli aphan. Oh. Ghonta isi ke jonghe lak ani isi. Nang alo po lang ani lo. Lak o ke, jani ke lang ke. Poetry lo. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, KTV News. Lapen ke also nang. Karbi Anglong arlo atok ano tovar kesemar longle kepasur hangjo hanghai apor ahut setame lakha 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani ahavar Saphapani pen Kiri Hanse arong atovar lapen Boha Kangtui pen Dengja arong atovar keselam ponji aphan alam amatsi avelang. Laso ajok rat atum kaike kacheleng kesung thektik pensi cheleng nangbomlang. Bangso atovar keheno pen ajok rat atum lo kecharli krimsomar atum pen danglok keso ke-un-e lapen choki chokam amo-an setame thedung kenahok nangkokok. Lapu-an akesung angbong setame Karbi Anglong kechari atum ahin pen kelang kepangkre ave ajoksi rat atum kechok van kelong nangji adim along barla apor ahut pute kesung thektik lapen ningkreng apor ahut abangke aduk tokmon avarsai cheleng nangkok. Lasi kaprek ahavar along tovar mesen lapen ke-iksip atovar kesemarpi ason thakthak nelitum Upper Deopani, Saphapani pen Kiri Hanse arong atovar lapen Boha Kangtui pen Dengja arong arat aphan setame nangmatha ponra tovar anke nangsemar pitha pusi rat pen KAAC keja atum aphan kachiningri padopon. School do, school ke kedo kedo he, tame em sir atum tame la ali kave ajok, ali kehingno ajok amatsi kedam kevang siksak olo he. Amatsi barikha ahut la arve kejang pini ahut pusi osomar tame kecharli kosto olo, sir atum ta vang-edet tilo mati. Ladak la Dengja arong kerijan alang do, anke ladak ta dilong avedetlo, anke langthe upo sir atum ta vang thekthedet titilo. Lasi nelitum bai lason le he, non kana chiningri dun abangke sir Tuliram Ronghang aphan setame he. Pini lo ali abang jongsi nangpi pulote nelitum ta hubidha po, pu ya lo. School kedun atum aphan osomar setame school ridun ta joike po. Lapen nelitum hat bojar kedun sitame lo, angko lohan kachojor atum aphan sitame lo, keso ke-un-e sitame ali jongsi mesenlo pulote alangliphan tame choro parpiklo. Pe aloti ali abang nanglang nangpo, me nangji pu nelitum hanglo, me nangpilo, lang nangji pu ta lang nangpilo, non tovar nangpilote alangliphan thang sitame nelitum ning ke-oidam avelo. Mane lang dolo, me dolo, non abang ke ali nangpivek nangpo, lasi kachiningrilo alangli Sar Tuliram Ronghang aphan sitame. Nelitum aphan tovar nangsemar piponpo pu puke aningkanvang thakthaksi kethe keding atum lamchak abangke nangchipiponlo. Seta tovar abangke non pu-an ta nangpalelelang. Nelitum keso ahut sitame kacharchong pen lokloksi chepon nanglo. Lapu-an akesunglo. Lasi nelitum aphan un-an akepra pen tovar nangsemar pivek tha pusi rat pen kachiningri padopon. Lapen hadak arat atum jasemet ke Bohak Kangtui pen Dejang arong lapen Kiri Hanse arong an adak atovar kahenopik ajok kesung kethan laso atovar lake kave ajok athanbang atum sitame arve becheng ahut langpleng ahut kelo than dam un-edet titi pusi ningje rinti. Anparta vote polling center sitame ladak do lapen ke Karbi aron barim atum kekroi Dengja arong ta ladaksi dolo bonta non pu-an ta kemesen atovar nangselam pipon pelang puta kachiningri padopon. Si nelitum tovar kehingno kedam kevang keduk, lang kethe, langroi ta do, keso ke-un-e kachepon sitame nelitum dukpik. Lasi prapjin pen la tovar nangkebonai piji aphansi kanangchiningrilo la aling kethe atum aphan sitame. Lasi nelitum nanglitum aphan chokha abang ke lahenlo. Lasi prapjin pen la tovar abang ke nangbonai pite ning arong parji, athema nelitum kedam kevang keduk ajoine pen rat atum ta dukpikpiklo. Mentuni pen ke keso serious kacheponji aphan sitame. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.